Масала, дуьрхӀум юй, дуьрхӀум, чам боцуш дуьрхӀум. Иза мерза хьо еш волуш хьан хӀума дур еллехь, ахь цунна тӀе шекар тийсарах, цунна чам хьан ца боху. Цунна хӀун дан деза? Цкъа хьалха таза ян езаш ю и хӀума. Дур йолчуьра дӀаяккха езаш ю иза. Цул тӀаьхьа бен ахь шекар тесча марзлур яц и хӀума. Цундела ахь, масала, бухахь ахь теттина даш къинош долуш, цул тӀаьхьа дӀахӀоьттина ахь ламаз дарах, ахь чӀогӀа суннат ламазаш дарах, ахь дукха Дела хьахорах, бухахь хьо къинош ларлуш а воцуш, кхузахь ахь болх бараха, оху балхах болу пайда хьан ца эцало хьоьга, хьайн эца ма-беззара, иза пайда а боцуш дӀадолу боху маьӀна дац цунна. Пайда хьан ца эцало хьоьга, оцу юкъахь ахь даш долу цхьадолу къинош, хӀара Ӏамал ю а хьан. Цхьадолу къинош цунна чам хьан ца эцуьйту хьоьга. Цхьадолу къиноша Дала ахь оцу метте Ӏа даш долу доӀанашна жоп ца далуьйту хьуна.